Walik purt'anawaptaxa, maski jayp'upa. Jumatakis ki urukipan, aski jayp'ukipan, nanakax jumanakar visit'iri jutasma, aski jach'a chuymampi, llamch'u chuymampi, jumanakar visit'iri jutasma, arunt'asir jutapta aka 20 provincia markachirinakaru, también khitinakas aka radio irptawayapta, jumanakar ch'amanch'ataptawa, hermano Isaac. Waliki, jilata, sutimasti? Nan sutixaxa Gerardo Villares, khaysa junt'u manqhin yuririt, kha Caranavi uksa tuqin naya yuririt. Akar visitawayxsmawa, hermano, mä jach'a llakisiwimpi, aka ña nayax castellan arut Waliki, waliki, waliki. Jumankiwa, jumankiwa. Adelante, hermano. Nosotros, hermanos, tenemos una organización nacido y está muy constituido por esta Constitución Política del Estado. Desde el año 2009 ya se ha aprobado esta nuestra nueva Constitución Política del Estado. Desde ese año nos hemos dado la molestia de leer algunos artículos, ¿no? Como pueblos indígenas, dice, nuestra organización dice, Organización Nación de Pueblos, Naciones, Pueblos Indígenas Originarias Campesinas, así es denominado el nombre, ¿no? Entonces, nosotros tenemos un poquito ya de ver la, como también hemos un poquito, aunque no hemos salido bachiller, ¿no? Pero ya hemos tratado siempre de conocer un poco de la lectura. Entonces, ha sido la inquietud también de otros compañeros de que estamos en la directiva de analizar y estudiar un poco la Constitución Política del Estado para hacerte conocer también aquí, le agradezco aquí al hermano también, es un miembro de la, es una autoridad también, ¿no? De la CSUTCB, entonces con él también estamos coordinando cómo podemos hacer conocer a nuestros hermanos que hace años han sido vulnerados, nuestros hermanos pueblos indígenas, en los campos, ¿no? Entonces han sido pisoteados sus derechos, antes a nuestros papás les han chicoteado, ahora esos españoles les hemos botado de los campos, ahora han vuelto, han vuelto, pero a gobernarnos, ya no nos chicotean, pero ya no hacen trabajar en hacienda, ya no nos hacen trabajar en hacienda, pero con leyes nos están matando, ¿no? Por ejemplo, saliendo del tema, hermano, ahora recién se ha cambiado un nuevo gobierno. Ese nuevo gobierno, por ejemplo, ya a espaldas de nosotros, ya como dictador, bajo decretos está caminando, ya como si fuera él patrón, patrón, ya. Entonces, ya no hace caso ni a su vicepresidenta, ni a su Cámara de Diputados, ni a su Cámara de Senadores. Ahí, últimamente, hermanos, ya ni hace caso a la Constitución. A la Constitución, hermano, a la Constitución, está pisoteando la Constitución Política del Estado. Entonces, nosotros, hermano, aquí bien claro en esta Constitución Política del Estado, hermano, tenemos, ya nos han devuelto los derechos a los pueblos indígenas. Nos han devuelto, hermano. Estamos empezando nosotros ya a formar líderes. Justamente para el próximo, este sábado, tenemos, aquí va a haber una cumbre de líderes jóvenes que van a hacer conocer la inquietud de esta nueva Constitución Política del Estado. Entonces, esa es la inquietud, hermano. Por eso yo digo, ¿por qué nos han devuelto los derechos, hermano? Nosotros aquí bien claro dice, en el artículo 2, si puedo lecturar, hermano. A ver, a ver, vamos. Tal vez que voy a un poquito demorar, ¿no? En el artículo 2 dice: "Dada la existencia precolonial de las naciones, pueblos indígenas originarios campesinos en su dominio ancestral sobre sus territorios y garantiza la libre determinación", dice en este artículo 2. Pero tenemos hermanos de los pueblos indígenas, ustedes ya tienen sus hijos que han estudiado en las universidades, en los colegios, hermano, ya que lecturen. Hay veces los papás no hemos terminado ni el bachillerato, pero ahí pediremos ayuda a nuestros hijos para que un poquito den lectura. Yo les voy a dar el artículo 2 y el artículo 30 nomás que lean. Ahí están nuestros derechos que nos han devuelto a los pueblos indígenas, hermano. Y para empezar, hermano, nosotros ya estamos libremente, podemos determinar, podemos gobernarnos, hermano. Ya no necesitamos así partidos políticos, hermano, para que nos gobiernen, porque estos partidos políticos han entrado a gobernarnos, nos están vendiendo. Nos están vendiendo, hermano. Nosotros también como pueblos indígenas, hace años siempre hemos sido dueños de nuestras tierras, hermano. Y como somos dueños de nuestras tierras, todos los recursos naturales, renovables o no renovables, somos dueños nosotros. Pero los patrones, como los gobernantes, ¿qué nos decían? Ah, no, ustedes solo son dueños de 30 centímetros, de ahí para abajo el Estado. Es mentira, hermano. Nosotros tenemos que dar fe y nosotros tenemos que aprobar si algún gobierno quiere explotar nuestros minerales renovables y no renovables, como el petróleo, como el litio, hermano. Nosotros tenemos que manejarnos, hermano, ya basta de ser esclavos, seguir, hermanos. Waliki, jilata Gerardo, jupampi ukhamawa, jupax qhanañcht'awaraki. Katuqt'arakiñäni, aru churañäni, jilata Antonio Mallku juparu, jupaxa aka CSUTCB jay uksata, ukan p'iqincharaki jupax. Jilata Antonio, jallalla, hermano, kamisaki, muy buenas tardes, jumankiwa. Kamis kunjamaki jilata Isaac, mayampsa, jallallsma jumar jilaru, ukhamaraki aka jilatanaka, kullakanaka, 20 provincia pacharu, mä jallalla, a nombre de la Confederación Sindical de Trabajadores Campesinos de Bolivia, ukhamaraki jilata de la pueblos indígenas originarios, jupa jilaxa, nayaxkam jilanakaw utjaskista aka 20 provincia pachana, yatxatatanaka, constituciones parlt'i, wali jallanataki, wali askiwa. Entonces, chiqpachasa jilata Gerardo, muchas felicidades, siga adelante, ukhama mayast'asiñäni, aka mä qhipürunakasa, ukhama lideranak junthaptañäni, taqpach provinciata, 20 provincia, entonces, ukhama jilanaka, kullakanaka, chiqpachasa, wali razonaniw aka jilata, arst'aski jilata Gerardo, aka junt'u manqhit jupax jutawaya aka Caranavi, provincia Caranavi, jay uksa tuqita, entonces, nayax siristwa, chiqpachasa jilata Isaac nayax jutawayta, aka mä, aka Dialogando el Pueblo, La Voz del Pueblo Aymar, aka Radio San Gabriel. Nayax jumanakaru markachirinakaru amt'ayara jutta mä cumbre, nayax nayawa ukanaka lurayta, cumbre, un cumbre de líderes intelectuales del departamento de La Paz a nivel nacional, ¿no? Jikthaptañäni aka sábado uru, aka 9 de la mañana, aka Teatro Radio San Gabriel. Jay uksa tuqin amuykipañäni, analist'añäni chiqpachasa, jumanakas na aka públicamente jilatas de los pueblos indígenas originarias, mayacht'asiñäni, uraxaraki jiwasanak juntap mayacht'asiñataki, aka janq'u q'ara jaqinakaxa chiqpachasa janiw walt'aykistuti, kunjamataki jila saskixa, jiwasanakan recursosnaka utjistuwa, wali kusasay aka Qullasuyu markaxa, wali q'al jupanakataki mä ispijama qhanasi ukata jupanakaxa, wal munapxi jiwasanak kusasnak tukaña. Mä lunthatanakas mä utar manti, jay ukhama q'al aksa Rodrigo Paz q'al ña, pichuñjamakiw munxi, como, o sea, mayamp saraska Norteamérica, Estados Unidos tuqir sarixa, aka Donald Trump, jay ukham preguntas, yo creo que sarpacha jupaxa kunanak ofreceri, pero jupanakas jupax mayt'añasawa, jupax kunaru sari, khitis jupar ukanak khitixa, yo creo que qullqinak mayjasiru sarpacha, aka kimsa phaxsikiw apnaqaski, ñawa ukanxa mä aka 14 millones de dólares ukham mansus manuxi. Entonces, ukanaka jani khitis alaq ukhamak churkstaspatix, nayku, yo nayax sistwa, chiqpachasa, jiwasan recursonak, aka Qullasuyu marka utjiwa recursonak, jay ukanaka ofrecer sarpacha, jay ukham nayax amuyt jilata Isaac, markachirinak, jumanakas amuyapxaraktawa, uñjataskiwa sapa empleados provinciales, ukanakanxa jilanakax arsuskiwa, ¿no? Entonces, jay ukanakar na jallallt'awayarista, invit'awayarista, sábado urutaki mayacht'asiñäni, ukatxa amtañäniwa jilata Milton Condori wal sarantaski, nayasa jupal jilaruxa ch'amañcht'awayarista aka a través de este medio, jupa jilaxa jan ch'ampist'asispat, nayax siristwa, wali ch'amamp sarantaskakima, markachirixa juparu wal amtapxi aka sueldonak rebajaspansa aka senadores, diputados, chiqpachas jupanakas jani arsxapxitixa, mä jupanakax wal luchañapachix, pero jiwaskas jilanaka ukankas qunuraskarak, pero jupanakax jani kamsupkis. Aka gobiernoxa fácilmente que jupanakax uka decretonak apsusxapxi, ukat jupanakax kunatrak sueldo ganxapxanisti, yo creo que trabajt'anxa ukaw mä suelditonaksa, ñapay, utjañapawa mä fruto del trabajo, ¿no? Pero lamentablemente janiw ukanakax utjiti, entonces jay uka wali llaki jilata Isaac, entonces aka senadores, diputados, jiwaskasta ukankaskiw, pero jupanakax janiw arskit, nayax ukataw sista, jilata Milton nayrar sarantaskakima, utjaniw aka departamento de La Paz mä cabildo, jay ukanakas amuyt'atani, aka sábado urut qalltañäni, mayacht'asiñäni, waynanakamp, tawaqunakam, markat sintisinak utjaskiw, jay uka arunakamp nay jutawayta, sábadotaki jan faltasiñäniti, taqi kunaka expositornak expunt'ani, aka constitución tuqinakas uñakipañäni, tierra territorio, justicia indígena originaria, invasión española, ukhamaraki nuevo modelo parlt'xaytastani aka jilata Milton Condori, entonces wali importanteni jilanak kullakanaka, jutantapxam taqpachani, aka Teatro Radio San Gabriel. Jay uka arunak jutawayta jilata Isaac. Waliki, jilata Antonio, ukhamax inas, mä saskayät, inas ya waynanakas, khitis, intelectuales aymar, naxa intelectuales, nayst katuqapxitaspat jichhas, maynix sas, ukham siskt'asikirakispa, a ver, taqinit khiti, es abierto, jan ukax may dirigentenakatakipachaw sas sirinakas utjarakispay, a ver, kunjamas jilata qhanañcht'añäni, jilata Antonio, mä juk'ampi. A ver, jilata Isaac, chiqpachasa uka wali importante uka sikt'awima. Aka cumbre es abierto. Jiwasanakana autoridades sañan, ¿no? Ejecutivos provinciales, ejecutivos departamentales, nacional, ukanaka akanak sarantayañasaxa, waynanaka amuytapinsa, kawkha ampliadonakansa, parlt'añasa aka constitución ukasarukinakatxa, pero janiy parlktantixa, yaqha cosanak parlasisktan, proyecto, proyectos, pero proyecto jiwasan markachirisast qamist, janiya, sapa mayniw qamastanxa trabajitosampi, uywanak uywastana, yapitunakampi, jay ukhama qamastan aka pata pampanakan jilatanak kullakanaka, entonces jay ukhamaw nayax arxat'irista, akaxa janiwa khitirusa discriminataykanit, wasinakas, jutasipkakim, ex autoridades, politiconaka uka candidatorkcha sarnaqaskarak, jupanakax may mantxap janiw ukanakaruxa, istxapxit, cumplxapxit, kunatix jupanakax mä lurapxixa mä propuesta, campañanxa, kunaksa nik phuqatäxitixa, pero nayax sistu, abiertamente, hermano Isaac. Walik, walik, walik. A ver, jilata Gerardo, tukt'ayañatak, a ver, niya pachakixatana, ukhamax wakicha tukt'ayxapxam, a ver, tukt'ayañatak para terminar. A ver, hermano, para terminar, hermano, lo único que estamos buscando nosotros es la unidad, la unidad de los pueblos indígenas campesinas, también todos los hermanos que también en los campos y la ciudad somos uno nomás, hermanos, ¿no? Siempre somos gobernados y entonces nosotros tenemos que unirnos, estamos buscando la unidad. Y otro temita quiero tocar, hermano, aprovechando este micrófono, hermano. ¿Por qué decimos la unidad? Nosotros hay veces peleamos, los cambas, los collas, peleamos, hermanos, pero no tenemos una identidad, hermano, no tenemos una identidad. Entonces, esa también es la preocupación, hermanos. Nosotros, por ejemplo, en el carnet de identidad, todos estamos general, estamos inscritos así como no sabemos si somos quechua, no. Yo soy aymara, decimos, pero no estamos identificados como aymara, hermano. Por ejemplo, le traigo como muestra nomás, hermano. Por ejemplo, ya, yo, por ejemplo, ya en mi carnet de identidad, hermano, ya estoy como aymara. Waliki. Jila kullakanaka, pachakixaraki, wakicha ukhar.